straight over. Falter over Corcaigh agus Staid Semple and Durlas Éile Marichin Shiva son at a big do and son at a Scahalán. Staid Semple na Graine Hagen Tronon of the Cluiche Leathcheannais Iomána Iomána na moon, Corcaigh gan Luimneach túr me díobh na fórna go tapig mar ní fadahhain árán na bhíon a Craobháin hadianta gas na Corcaigh don gluthe sa gandát bhí bua olmhórachas san caicís ó haine gine cúnta an chlár mar sin a Craobháin hadianta cos na tosathe Rory Sheehan takeisteach an son Ionad William Buckley feartan naibh fiom bara an son a lár chahar Corcaigh gortú a chorasta siúd mar sin an furin atá ránathe ná Paddy O'Sullivan sa bháide, Dara O'Sullivan, Kevin Lyons, agus James Byrne, Selina Lán Chúl, an líne le Chúl, James Dwyer, Ben O'Connor, agus Timmy Wilk, siad Mickey Finn, agus Colin Tobin, a bheith Lord Parker, Diarmid Healy, Ben Nyan, Taigo Conall a bheith an son Selina Lán tasach, le Owen O'Leary, Jack Leahy a fuair si an éagain gine cúnta an chlár, a downta Rory Sheehan atá takeisteach an áit William Buckley. Ní le na hrúdianta ge banistóir Luimneach, Kevin O'Hagan fron na Luimneach níos luha an tachtan seo. Mar sin sembáideoir céanna bhí chun na Rick Thomas Lynch tastín sé siúd istigh sa bháide. An líne Lán Chúl, Joe Fitzgerald, Vince Harrington agus William Dorr. Tá taícha san sa líne le Chúl, David Fitzgerald, Cian Scully agus Mickey Fitzgibbon, Cian O'Carroll agus Liam Denny Luimneach an tosnú roimh i Lár Parke. Bhí Shane O'Brien ag mar choimh Nirig agus a Luimneach é siúd agus a báideoir ar rúda session ar Oileh Tomás Lynch sár furan comórtas Mionúir na bliana sicate agus tasnó sé siúd an son le Cillian na Hill ar Nahad Slat agus Paddy Kennedy taobh le siúd agus an lína lántasach Mark Reardon, Harry Fox agus Con Hayes gandát bhí na fórnasa le chéile mí na nolig sicate lána ar attack ar na fórne ó hinne le bhí limanach buacach ar lá ach dim semach gohfuil Corcaigh anna muíneach a tacht an sát suas gandát bhuaig Corcaigh comórtas Tony Forrestal fé cahardíag agus fé cuaig diag leis an grúpa imiróí sa mar sin beisiad dóchsach go meisiad ábalta an svai a hútló an sa is Staid Semple a Durlas ach din amach ráidir cho dóchsach cíanna in irig ach tá glóir imiróí a bhí páirteach leis a banéal in irig gandát le héadí Kevin Lyons, Ben O'Connor agus James Dwyer husníidir son ach tuairmid brise beagán sa inis agus tuairmid ómós mar is cheart do árán na bhíon. No, beidir an áfal setas nó go fóil mar sin lenom a raig ach imiróí bhí mar sin das na Corcaigh James Dwyer, Taig O'Connell agus Owen O'Leary agus tháinig Diarmid Healy, Jack Leahy agus William Buckley tá gortathe chun Parke mar sin beise samúla inis conas a chorig an tathú san isteach na Corcaigh ach gandát má bhí imiróí páirteach agus na Corcaigh in irig bhí i gceith for an Luimneach leis an báideoir Tomás Lynch agus an Luimneach a siúd sár ar an na bliana Joe Fitzgerald sé siúd les cheaptéan na fórne Vince Harrington bhí sé siúd nótála go raibh comórtas na mún an blian sicate agus Shane O'Brien an son an líne le sach agus beise samúl conas a gaiiróig losan agus a banistóir Kevin O'Hagan gandát an Cluiche Leathcheannais Éile idir na Tibredaigh agus na déise siú a Corcaigh agus beag buitóirí an dáchlathe san áiechant le chéile a gluthe ceannais na mún sna seachtaí atá amach rónach mar bhí rán na cnéalachan útálan sa ach tuair mí ómós de árán na bhíon. Mar a chluiseann sibh son árán a bhí an Craobhain again agus sin olaf inis chun tús a chur leis an gluthe sa sé gandát an baine ar sé gandát
Nicky O'Toole atá a ganas na fadóige an son freitóir take suas os na déise trónón inmh mar vís rá tá na cníalach an nútála an sa Staid Semple idir is pogaithe níl timppel na parke so go séú 60 céim Celsius nó marsin be sé sin ábharín fuair do muintir na héireann os ruda go raibh an aimimse hotel le roiin 16í nuach mar chin si son Joe Fitzgerald las captain for an Luimneach tá sé sin take amach an son go Lord Park is be Ciobháin I downta gus bhfuil de scóráil an tug Luimneach ag an giadún siad an gluthe. Brúachar an son gan lán take Corcaigh an son Kevin Lines. Stianta go maithage Kevin agus an dain chair san glanta maithage. Pogta blina mar sin a bheith ann inis. Tá fuireann Luimneach agus teach teasna tá Mark Reardon choní sin thugant an clogad buí ar bharc. Ilinn géir go ma Donna roch le se trasná a gandas na pointí is fear hí tún deir seachtainna soach ní dul an goúir sé fé a scuile sé leis stachas san na Johnna Cardógan í heach teas na héinse agus me se de sellháil ar an mara dhearcht agus tá buile cruig fachtan sunnaige ní dul an gribh I gceist ige chosantóir Corcaigh Timmy Wilk teach teasna ar a bouta san ach immert chalíiseach mar sin héine deir a réitóir mar sin deiscórálan sa ige limanach agus seansa go son a chiad scór a chur ar chlár a scór a sa Durlas Éile na Jane a trónón inmh. Scandát, Luimneach I ddíorraigh an tíú Craobhacha sa chéile a raimsún sa agus sé Shane O'Brien atá túd fans breoch agus túr na seansanna san de Shane agus deach ná seola sé thar sa trasnániad ach a bouta sa tá sé sin I mehead fórí le bhfuil réitóir dul chun cainte leis sem muir cún mar bheas is héin gribh sí sin seolta thar sa trasnáin agus tá an gribh sé sa lé rón sí grás gribh glór má a gárdach go bheas go raibh sí mé haris an spota dómh a réitóir inis bhfuil sé dul chun caintes cin cinna bheith gán Scíimiad a son inis agus sé tá an bratbáin orda hen son agus an chiad pointe dundránóna fachta I g fearóg Luimneach an son Shane O'Brien Paddy O'Sullivan inis leis a bocamachtas na Corcaigh reis ad fada leis a cadid sí sin tid sí sin is son na stige lína Tás Corcaigh ach deanta go Mumhan son I g captain na Fornic an Scully Pogtaibh lína bheith ann inis agus fága sé fe Mickey Fitzgibbon Isha a thugant Mickey fiochan dós a góra amach inis is cadí anna sé leis sin agus í sin buailte Isha le g Mickey Tid sí sin inis Joe Lord Park agus inis Joe Fitzgerald macht a rúthar leis sin agus immert Chialvaró Joe chunach sé raibh spásan san istigh ige an lántasach agus Harry Fox a tút fan níireacht ach an níireacht san blocálta síos. Scíimiad a son tunna dí atá takeisteach an áit William Buckley gan dá thosna sé so mar sin ní hen hunna dí a roirí síhin ach tucha sé sin amach go Lord Park I ddíireach mar íon fear na fiom baras a chluhead dearnach a gcuineh Cúnta an chlár agus be sé de ddíorraigh an clitar san na scuilaisteach go Eoin O'Leary agus Jack Leahy an son. Chun réitóir olah inis chun an clitar chahabhaisteach agus cáráid sí seo. Sa fachta inis a ggéil Luimneach sa módíireach an núsáide chu son ach be sé fíor dechar a son Conall an clitar san na lá seáil mar greibh Berta chosantóirí Corcaigh timppla ach seachún inis Diarmuid Healy scéile leis a bheasaisteach an son. Chó fada le Colin Tóbín agus é siúd a túg fans breoch ach táníir dhearach a meid fórí loigh sin agus do lucht takeíochta Luimneach breásásta leis sin gandát. Cadaisteach an sa trónón inmh I g chuig chéad duine cé go méid cadaisteach ag go deir seachtainna ag chead a bhíle chead a chéadach. Ní sinna dhéanaan na réalach ach se chun Luimneach inis agus beag scór deasan sa aimsithe chum a hénse thar sa trasnáin agus céile ach Shane O'Brien a rís mar sin íireacht ó nimmert agus íireacht ó Pocanna a g Shane go dtí sa chluthe agus a rís Corcaigh go dul fada an son Paddy O'Sullivan leis an bocamach an son ach léite g Luimneach ar go dtí sa agus an láimh an uachtar a cosson agus a g Joe Fitzgerald timppla ar Lord Park agus an clitar scíilteisteach an sahinis agus na héanúir go bhfuil sé lín scíilteisteach go lína lán tosaigh Luimneach tá sé dábalta ar spás a chruthú agus deis na scóráil a chruthú ach ní hé go bhfuil sé dábalta tapú ar na deis an son ar fad agus son go bé Conall a chur an íocht son fóríl mar sin an chiaadíireacht a mehead fóríl ó fron na Luimneach siad son a háchan cínan sa agus a rí siad a methe fada agus a bouta sa
Tá taigó Conall sé coch fiachar sin líne lechú limnaí go mór an uachtar a láthar na huair agus éanúir go déanaan clitar síosa san tá obair chruig le déanana bhige tosa Corcaigh éon deis a chruthúach tá deis cruthaine a chu ríis agus é sin seolta fóraí agus is tóin go bheith taigó Conall a thug fens beag go báta san ach beag banistóir limnaí cebn ó héigin breásásta leis a srí go bhfuil a chosantóirí gimar go dísa Tomás Lynn sin is iirecht mór gríomh fad amach a sannach Raibh sí sin lebhlacáilta síos bhí mu leis céal nechan san go raibh an láimh áirdathe an áirdin san agin mór cúil a fiocht gur ag Corcaigh atá seile bheith is clitar an báta agus iad sanna díaraigh an chiad scór don dranóna a raimsú iirecht a bháin me head fóraí bhfuil cuman na maithasa an níoracht san der locht takeíochta Corcaigh go bhfuil sí sin methe thar sé trasnáin agus éontaín an mór cúló mar sin pointe an tre raimscéal limanach áfainte Corcaigh pointe bháin pointe Johnson ó Jack Leahy fágan san bhfuil siade fachta ige Jack so chréibh chomórtas go dtí san pasan seoltaisteach agus codid sí seo dit síisteach a lá le captain for an limnaí cían scolaí Limnach an is agus tá sé dras chumpórdach stíl garid na mána immert nó stíl fada immert agus an clitar san na scílisteach nó an pas láimh a úsáid agus é sin builteisteach an sanna ge Joe Fitzgerald ach agus é cumátaisteigh an sannach Chasantó Corcaigh déanamh gomach fiachar sin ó Harry Fox agus níl Harry a túirt suas má tá féin tá déanta gomach an son a ge Mickey Finn agus ó réiteoidirrá bhfuil Cluiche géalt an son get thosa Corcaigh mar sin poxéir a bheith ann Ben O'Connor. See sin bud to swas na parkin son again Ben. Fiachar seo ríis. Rís ará líne lechúil limnaí go mar nó táil fadach tá an clitar bistinis go Jack Leahy. Agus Jack inis agus sin obair alínta ó Jack siar go díarmad hílí túirt fens beag ach lagíocht an son. Ó díarmad. Fágan san inis go bhfuil cháíireachta me head fóraí le Corcaigh an scór mar a bhí an Staid Semple Tá luas leis an glutha san níl Ionad faoi agus is fada héin sead inis Tomás Lynch agus cíní leis sin go Mionúir tá sé díreach Shane O'Brien a raimsú leis na Pocanna amach agus teasna héin sead cé go bhfuil libhar a dó a chahabhaige idir rám Joe Fitzgerald ag immerte mahallar Corcaigh agus an chiad pointe don dranóna fachtan san ag Joe Fitzgerald sin pointe ifrid sídal Furin amána in limnaí Sa sin builteach in sig pádi os an gan éon buil fádi Ríis is ríis eile éonir déanana clitar sísa san tá chosantóirí limnaí Scuite chun sellh bhhacht internais agus tá sé déanta chu go miún minic agus a fersa go mar tanna bhalar na huair Joe Fitzgerald ach malacht an Tráchtaireacht chur a go méir mar thug sealag feshaigh san nach fiachar sin an tíoíireacht amá a methe ar fóraí Ófar an Corcaigh agus tá sé raidh cúplaíireacht a chur ar fóraí le catú a héna thocrú síos agus ní bheith Mickey Finn sásta lei sin go gimmart níos air inis timpeall ar lár fáce Choríis is ríis eile tá sé le buileann clitar san agus tá sé bhadró éasca de le héadí Mickey Fitzgibbon a san atá ábalta limanach a chur ar an bhrethún saí ach peinaí atá Mickey Fitzgibbon áiltaí anna bhilína chosanta Limnaí tá dara ó Sullivan ábalta álaí anna bheith se chunin is O'Brien cadí anna sé siúd an pas las am gan son cho fada le Paddy Kennedy ach ber timpeall ar fedí agus é sin buaite an sin is go Corcaigh agus Cluiche géaltain san na deire réiteoid a min si scríomh an Cluiche an dearan go Cluiche bog a bhí ann a chu réiteoid ará chuibh Immert Cluiche áineanamh an son I gceith Paddy Kennedy ach se chunin is na Corcaigh agus bhfuil deise go son ar scór eile an son agus san lánt sach Jack Leahy a Craobhacha spáscha héin agus tá sé seo go má níl Ionad faoi agus má thuann tú idir is orlach spás the Jack sin go dtíireach cad a tharlóig agus mar sin nílach an bearna slú idir na fórne an sa is Staid Semple an dá scór a techt ó Corcaigh Fiachar sin a pocamach garid a hogan san Liomneach David Fitzgerald aimse chu agus immert chealbar ó David a son a bogisteach sa spás go can héis Bhí léite go líne lánchúil na Corcaigh ar sin agus iad tunanis teachtamach leis sé clitar agus forbhórna himmarchas san le cúpla nóma den nuas agus iireacht mór mílteach é sin choráid sí sin
Lágaíocht ar deire agus siúráilta muna gaiirín le Corcaigh an chléasá bhachtain go meise a chuoine bhar na seansanna atá chur a mú acu. Fiachar seo go leor batún á dhéanamh an dáir an lár na huaire. Bha fada limonach an taisan mar náfuil na chluiche mar acu ach Corcaigh bhí cluiche Craobhacha agus san godíosas cluiche leis acu le déanaí a gcuineh Port Láirge cluiche dúláine agad ar an smaoilós an le tíú chead a faointe. Ach se chun limonach inis agus siad na cosantóirí atá go mór chun cín sa chluiche lár na huaire. Agus é sin buailtinis agus siad a túr fens beag agus é sin buailtisteach a Jóna Carnóg an sunnaige a Joe Conall ach ní teab na sellh a bhachant ar a clitar agus Diarmid Healy inis sé tacht amach leis sin dos na Corcaigh agus an áte pasúirt tá sé a túr fens beag leis sin ach a rís eile iirecht eile a methe ar fóraíl. Agus beag nóil furlang banistóir na Corcaigh ní bheith sé sásta leis an méid atá feice go díosa mar tá na deisina acu ach siad chulimonach atá a tapún na deisina cásan agus iad san a hách an cíananta. Tá amach a héin sí sin ach cadé mar gháilinn san ge Cilíonn Tóibín agus é sin buailtisteach a gceach a rís is a rís eile. Nadidir bhfuil siad a cappa go méid le héadí Eoin O'Leary agus Jack Leahy an sunnaistigh mar a bhí a gcuineh cúnta an chláir ach níl siad a fneachtaistigh. Tá cúpla báta go bhfuil siad séis an clitar san na lábhseáilisteach gan éile nechar timppla Máslins agus tún sé deisire dul ar an bhréithúntaí marse agus seansanna a chruthú díreach mar atá déantachas san don Mark Reardon agus muna bhfuil tusa Corcaigh críann sa trónóna in neamh. Bhí siúráilta go bhfuil chosantóirí limnaí níos sinne agus siad san na háchan cíanansa tíómat nó mar sin le dul go dtí mar séisce. So reach eile le héadí David Fitzgerald den orgad is na clitar an son ar an lína dahad a cúig méad ar féin tá siad an rúiseach tá siad olabhra Healy inis cad dhéana sé siúdú sáide sé sin na módíireach inis tá bertaistigh i gceas na Corcaigh cad a thucaigh as son ní thucaigh facas mar go bhfuil Liam Dennehy an son beábalta ar léamh ar cáibh an clitar san a dul agus lábhseálann sé amach an son inis go Mickey Fitzgibbon Siar a héin agus sin pas le dar a bhíine seo bhachail. So as a háil si go Paddy Kennedy dul bhfuil leis agus í sin buailtinis go Mark Reardon na gceafar a fuair an pointe dearnach an son do for an limnaí. Gandát is go an breise a raig an chluiche caithmí buaiteoir a bheith a gcuin ar an lá. Mar sin má bhíonn siad cathrab tééis an breise se comórtas Pocanna Éirice a bheith ann agus le cúnamh déanaí tharlóigh san mar nadidir ina sin an tlí ceart chun chluiche a bhuachtain nó chailún teach a bhad níos a bhar ó Corcaigh abáta san Taigó Conall a túirt fens beag agus inis ní leach an bearn na slúid in na fórne cheir a faointe limonach tí faointe Corcaigh sin builte síos fada chu hí míid sunc sa ráman san agus am se tamil fada an action an sa Staid Staid Semple a Durlas agus chunúcurh sunc sa ráman san géilte ge Ben O'Connor an réiteoir dul chun cainte leis Nicky O'Toole agus dim seach go gaithigh ben a bheith anna chúramach inis mar go nach dófar cárta buíad ach deis scórálann sa gus Shane O'Brien gus díoga níag limonach cé go bhfuil formór an nimmert i gce for an Corcaigh an sa trónóna tá limonach a tógant na deisina atá fachtathe có agus má tá éon air i gceann rád sa chun pogsair a heola thar se trasnáindíh Shane O'Brien a dhéanaigh son agus sné an tíú pointe I go gánach limnaí gan náut hí sé siút fé ís leis an rig mar bhí sará leis ránaíach foran tá foran na bliana a fiachar sin mar ragran san pointe Shane O'Brien agus a bhfuil de Corcaigh a bhí abáta san Diarmid Healy agus rís an bearna is slúid in na fórne mar sin na tanna leis líd siad an
Chiad le an Staid Semple agus hí sin builte sí san is agus hí na chuimhlint an san lár parke agus a cuimhlinn builte boutas an a Mickey Finn an réiteórá bhfuil gramú ard an san dianta Vicky Finn agus cíimiad in is cadaí anna Corcaigh lei sin. Pug sé a bheith ann agus stolan go bhéh líhí á teachtamach chun é seo thógant. Agus tá an fearsa crín lena iarachtaí agus cíimiad in is sem méid an feidige mar dunim semach go méid crinne a ggéine. Agus tá an feidige mar dámach sé siúd 60 méadar siar an áit go mhfuil sé an clitar a báta san. Bhach an spreoch builte aige agus sin pointe an sco an san ó Jack Lee is cíimiad is san an réiteórá leis an dáir in siileh a tabar a san tá breanna scitiltte go bhfuil sa agus na fórna chorum ach dámach na scórna tócaige Corcaigh a bheith foran Iomána Mionúir Corcaigh son go bhéh san go méid san chun cín mar hastan sé tá áfainte fachtaige Jack Lee gam scéal Chiefhaintige Jack Lee is pointing the nigga Taigo Conall agus Diarmid Hilly for Vora score diantige Shane O'Brien the Luimneach Royert op Pocanna Éirice agus pointe an duine tacht on immert wig shoed Mark Reardon agus Joe Fitzgerald gandout is Selina Lawn Chool atá Joe Fitzgerald igimmert the táinim na chun immert the for an Luimneach ach níon son a hosna sé gandout ní ha no hosna sé at son amma Lár Parke a caiig na Corcaigh an líródsan a scaoilistechan go dtí le héad Jack Lee istigh an son Selina lántasach mar tá sé feicithe go dtíireach cad atá Jack Lee ábaltaí anamh agus duim seamach ní hén Joe ciad na líhís céanna tá siad go má chun Iomána mar sin Más cuilín siad an clitar isteach go siúd a bhaid níos a hápúla is solam go néana siad an bhartansa ach go leor Iomána le nimmartansa and out on Craobhacha so Portugal na Choblian as a chéile ná bheála an tíú Craobhacha as a chéile a bhuachtint agus bícinn tuige goil an raibhlóid Iomána fuiláin teol an san I Luimneach le blianta beag an nuas agus iad a bhuachtint na mórtas go bhfuil a chuiristeach beagnach na breá sin ag iscint gus nach breá go bhfuil an obair chruig san áanamh ag muinte Luimneach gan out is ála go tá a Corcaigh agus na breála san dátuch no lenta orga sun haar nation sach gan out catú veftas nu leis na fórne foi hís agus catú na structúr sun a Craobhain ach mar a hasan rodí an so is Staid Semple a Durlas Éile tá na fórne chorum agus tá Máslín Sullivanis chun an Pocanach sa hógint agus hiachar I ddíarach Shane O'Brien a raim siú agus hána ghálan sun agus Shane O'Brien agus cé go raibh berta chosantóirí Corcaigh timpeall ní raibh ní ráidir ábalta Shane is stadan sun agus hí sin cumanta stig ach tucha sé sin suasnis go Corcaigh agus iad sun inis a dul ar a fréhúntaí ach céimiad sun a muir taobhlína rá raibhann clitar me a haris a taobhlína mar sin pug taobhlína bheith ann de Luimneach agus beidir go raibh an táleoin sun Tom seo bhíon fada ó náid a chuig an litar an clitar an son haris an taobhlína mar sin níl a ráir gomsa ach caiigh go raibh an muir taobhlína I gceart mar bhí sé díreach buailte leis an spotta go gcuidir haris ach deamir chain séireach an tó Corcaigh agus go leor le déanamh an son gan lán cholaí Kevin Lyonsach I méad a bhí le déanamh ige déanta go má agus inis seo chun Corcaigh suas mar chosantóir bresin san hir cían scolaí tá sé siúd a cumad súl a bert le stigdach a sellh caiitan sonis agus Luimneach agus deise go Corcaigh agus bí sráilta gur bháide tá sé a cíine bhar seo agus iad a túr fans breog agus béidir gur bháide a bhí béon níon a cíine bhar an son ach is haris a trasnáin a chuig níoracht son mar sin Corcaigh go methe chun cín den giadúir tránóna Machanis, Hein sé Joe, Mickey Fitzgibbon a machan son go Joe Fitzgerald nish. A tamáin chuin cín agus buile a gháil an fachtaige Joe. Má fuair sé buile a gháil in há neart sa fearcianna mar has sé an bhód a son mar ní hen buchail beag Cillian Tobin agus thug Cillian Ples a gháil in son de Joe ach má sé hí sé ábalta an fód a hasamh cé go bhfuil an sellh cailtin so ge Luimneach
Session token son agus much healver son agus inis healy shelver clitter gasúdach ní raibh seábaltir Shelvich madach a réiteoir arán son gat Fitzgibbon Mickey Fitzgibbon gandáut go gap gasise siúd an clitter an son an háid paslá le dear a bhúirt agus an chalís géalt an son a gasúd Cíimi de sahanis. Agus í sin builtin son ag Jack agus bhfuil crunas ag an báta sa níl. Cé go raibh fad ag níl an crunas ag an bharcían an báta son. Mar sin fan an scór mar a bhí. Agus luas an cluthe muilethe ábharí nach cíimi de sa is fada héin sead a rééis leis a bocamach son nach na Corcaigh an rúiseachtain son hir agus an shelf buite an aisiacha son inis agus í sin builte suas na páirce. Deanta go maithan son ag Jack Leahy. Réiteoir rá. Bhí nóma go de dáir inis díarag shelf a bhuachant an aisiacha son dos na Corcaigh agus go rimmert chalíiseach a bhí an ar deire mar sin. Ag deisian so ag cían scolí. Clitar so. Láb seáilisteach a John na Carnóige nó me sé thuúd fens breog. Clitar áda he sin builte ní dóna go méid a crunas ná faidig ach be sí seo dain séireach cáidir sí an sa agus tí sí sanna mo ag cilíon a nach níl cilíon ábalta an clitar a smachtú agus seachún na Corcaigh inis agus tá spás inis acu má sé le é sin is cíile isteach an son go dtíon lína lán tosig agus seachún inis Diarmid Healy pointe bháin aim sé ggé Diarmid tránón a nómh ach a ríis agus a ríis eile Iarachtaí na Corcaigh a dul fóríl agus dinseach agus féidir go na mí cheart táil chuigíireachta me fóríl agus gáíireachta me heisteach go lá na bádóra an son. Mar sin be sé díamach leis sin agus beag nach fehinómat a mehensa ar an glog Staid Semple. Má bhíon lábhan uachtar agus na Corcaigh agus far gam le scéal for an Luimneach na Pocanna Éirice san sa chéúpla nómat an géad leas. Nis tá canna síocht agus na Corcaigh agus inis cadí anna sead leis seo dúra sead fens beag agus sin pointe úntaach an son ó céileach taigó Conall agus tá fearbal an cholig I gimmart anna bha pointe ribir a dó a gceisiúd agus inis na Corcaigh a gobach an cín seach pointe ar chláir scóra go son chuig pointe I get Luimneach mar a bhí sa rá liv an son Bhuaig na Corcaigh comórtas Tony Forrestal ag an is grúpa so fé cahardíag agus fé cúgdiag mar sin tá taithí a cusan bhuachtint agus má dhéistín tú le éine leistigh don gúnda be se rá gur furan anna láidir agus anna bhaíadsa agus hiachan is na himimeóí chorahanna níos a bhar ar a chéile ach raig go réiteoir chun cainte le bí siúráilta ná choraigh an réiteoir Mickey O'Toole suas leis seo a bhd eile agus ráiseach an cainte nachta sé an cháirtan son I ceantas na himimeóí agus é cainte san le fear dahad slaat Corcaigh ben níam agus cíimi de sanis cén cinna dhéana go réiteoir agus cáirta buí nachtathe ar siúd agus cén á ra bhéin immert chalíiseach go dísa sa chluthe beidir go bhfuil réiteoir rá le sé mar sin lean for a raig leis mar chomórtas agus sí an chluthe sportúlan sa a Staid Semple mar sin cáirta buí nachtathe den giad bátaige agus chalís géalt an son agus Pocanna Éirice Luimneach agus céile ach Shane O'Brien gandát bhilóg agus an spiúg aim sé géisiúd a ríis agus fágan son nach bhfuil an bearnas luúid in na fórne agus ná bí I cappa ná meid an breise an sogan ar Staid Semple sa sin builte fadanis agus céhú ag shelf ar a clitar an sa agus sa sin fachta an son ag róirí síthe nach sin caiilte ag róirí an son nach shelf a clitar builte nis ag níhan sin pas le darmh an sahanis agus lína chosanta Luimneach oscailte an sa agus a tamáin chun cín cá taigó Conall agus tá sé seo ag gimmart go dos na Corcaigh gan nóim lín se chud amána le ball an cholig ráfuointe fachta go dísa agus
Amachanish a hookig. Jack Leahy. Right over in this, would check on Corta Boy Éile noch den so Tasha. Near Sautilation Kalish, Ian, Liam Denny and Bautasa. Machine Corta Boy and Tab, not again right over. Dian Gama, a Derek Dean order, ach, Maha to Dian, Agus Fair Alta. Nikakama hanging around to own Agasation, Schult the Harish Trasnon, and Bautas and get Jack Leahy. Machine and Barna, Miada, a Mach, and Volta Von Éile go off into. Dámach glacha ag Corcaigh leis na scórna. A bhí fáil sa chéad lebach ra ráslóin is agus í char seo deis go rá leilegus na Corcaigh agus siarach wa sin Bautasan go diarmaid Hílí má há gáfainte fachta a bhar a a bhlína Éile taig ó Conall tá gáfainte fachta go diarmaid Hílí agus inis fágan son go bhfuil báide idir na fórne. Tomás Lynchinish agus scór a tasáil tó Luimneach rimis le hama. A bhíochar sin tá léitecha Pocanna Éirice mar tá sé am hefada formhór na hama I Joe Shane O'Brien ach tá na Corcaigh a Corbert nó túr timppla Shane agus iad a cappa go bhfuil sé sin a dul amach go Tomás Lynch agus bhíochar sin chana síocht dom lán ag Corcaigh ar a gléthasar le déirnómat an nuas nó mar sin. Ben O'Connor agus é siúd. Bras ástí sin a ráginn agus siachar seo Jack Leahy tacht amach. Agus cadí annig Jack leis an líaracht sa. Hillen géir go ma. Charúnach an stíl atá a gé Jack ach mar a dúirta son an chiad ceann a bhfuil se íaracht mór mílteach a behí sin. Agus ní bháin go raibh faidige dunim seach dá mach sí chomh had a chéanna mach agus tá gur fáin níos de bhéidir níos a fuide machaí go mach se builteige agus fiachar sin bhfuil sí sin seolta thar se trasnána le héad a faointe ó Jack Leahy nútála fad agus inis hána Corcaigh I methe cheir faointe chun cínan sa agus díirich os ciún na cúig neoméad le dolan sa a Staid Semple agus Tomás Lynch Ríis agus go dtín glíán Éile hen se an Bautas mar tá Shane O'Brien builte leis a daobhsa ach sem torricí an na háid fada hen siad bristar sísa agus machanis atá Cillian Ciobháin a teachtas na Corcaigh agus go dísa tá siad a gimmar a bhad ní saró Luimneach iad a tamán chun cín agus íochar sin Pocanna Éirice buite Pocanna Éirice géilte an réiteoir a dul chun cainte leis an cosantóir agus Corcaigh gimmart nútála fadanis agus cíimid cé chinine íana go réiteoir mar cai sé dul chun cainte leo agus caiigh cosantóirí Luimneach tuiscint má scaoilann tú leis na Corcaigh Pocanna Éirice a bheith a cotan so níl éoch go géon tora as ach pointe ó Jack Leahy mar sé seo an ceann is siimplíad an dronón fad atá builteige Jack agus í sin seolta thar se trasnáin agus inis bearna do chúig faointe idir na fórne agus is fad amach a hen siad I Joe Shane O'Brien a ríis agus a ríis eile an torricían an lábhan uachtar go hilas go thomláin agus na Corcaigh inis Timmy bhfuil teacht amach leis choráid sé leis seo beníam na tamáin chun cín ach a réiteoir a rágur gas siúd go bé beníon an Cluiche mar sin gamis Pocanna amach a bheith ann do Luimneach agus scór nó ró tasáiltha san rimis le hama mar gandát duine daoine darú leis go bhfuil na himireoirí sa anna ógar fad agus nó bhíonn tú deile le himireoirí ága sis go dúchach an lag bhisneach arach se chuún canhéas inis agus deanta go maithe siúd isteach go mar réirdin pointe bháin fachta go mar go dtí sa trónón inmh fágus an go bhfuil an tarna pointe fachta go mar agus sin is fiachanta Joe chlárach scóir sin 7 pointe de Luimneach a chéan fointe dí agus na Corcaigh tí fointe agus gandát beag an breise an nimmartin sa a gcuin sa chiad le is Staid Semple ach fiachar sin inis agus í sin builteisteach agus is seo ná go mí na Corcaigh dain téireach mar nuair atá imireoir an nuas Jack Leahy go tá sé ábalta scóir nach rathú deisian ar scóir nach rathú ach a Bautasan bhí Tomás Lynch olafha ach fiachar sin más cuiltar le passanna le dearbh isteachan son go dtí Eoin O'Leary agus go dtí Jack Leahy déanana siad san scris ar fad ach is
Puck seaca cúig méadar a bheith ann inis. Dá Jack ag gimmert nútála fada lár na huide. Snáidir so, mú léana iarachta methir fóríú ag címas a gúileanna dithe a taobh suasa so do Luimneach. Sa na measan tá Kevin Maher. Agus a gíimiid athrann so rimis le hamach chuach seúntas orm da níanach 8 neomad 8 clog a bhígam a 8 neomad sa fethe bhí I gceiste go atá mehéan so an glog istigh sa Staid. Le chuig neomad díag mar sin omna se isce a ráig ag spéidir níos fiú rimis a bris isce canna síocht lán gus na Corcaigh gaf. Ná di ní darú ar enam a buchalóg so Jack Leahy mar tá sé sin crín tá sé ábalta na scórna a ghaimsú agus bísúráilta go gloisiimiid faoi Jack sa táchaí atá amachráin mar is imiróid Iomána don sco Jack agus inis na Corcaigh go methe chuig faointe chun cín a ríis agus an pocamach fada tóca ríis a get Tomás ach an torra cían a ríis na Corcaigh a buchtint Shelle ver clitter agus sin builte sa spás inis agus fachtan son an bouta sa ge ón O'Leary a Toad Fansbrook agus na deisina sa bhí a methe nó amacht fóríl luas I chiad le tá sé son a dul chasna tá sé a dul Harris a trasnáil a lár na huire agus inis an bearna san miada amach go sé faointe níos lúna neomad le dul an sa Staid Semple Pocanach fada an bhálta bháin eile agus is tólan go mhail sé sinna gcuineh láb le ben ó canar cégur a ben ráilis ó réiteóir nach é a bhile an clitar san amach hí sé sa léir do cháchan sa go bé íon agus inis sé O'Brien roiis sé sin isteach agus drofas carta sin agus fiachar seo Luimneach díaraigh rudaí a dhéanamh ná go breoigh amach caiisiad a bheith féinach mar tarló sé ghóibh ceartúh tuiscin is chluitheána seo ní ránach sé faointe báide thoisibharnéis ach neomad snelle dámre sé bheith gin an sotsa chiad le Pocanach fada tócan sunna ag Páidí Ó Sullivan ach sin léite agus builteach an sunna ag Luimneach William Dore an bouta son ach droíocht an son ó William agus níl na passan na sa a gramú do foran Iomána Luimneach an sa Staid Semple tróna in nómh ach mar a bhí rá I miróí don sco ige Corcaigh agus can dát nó bhíidir go mar chomórta sa narig sa chluithe Leathcheannais bhíidir chomuíonach cíanna as a bhfuir nach chuna cheartta úirtóibh thug Luimneach stánáil díobhar gáibh ach can dát is na máint láir géide anir fiúil an na máint chiimiid a láir a táirigh agus seo gluaiseachtaúnta chuna Corcaigh ach lagíochttan san anna miróir láir páirci Cilíonn Ciobháin agus fág sé sin go bhfuil tíoachta me heisteach a lá le Tomás Lynch an sa ach fiachar sin Inúir go bhfuil sead a díaraigh an líróid san a lana suas na páirci ní sead ábalta a sinna dhéanamh agus fiach go bhfuil pug sé brunta an sa Luimneach agus gún seach bhfuil de hecinn nó mar sin don an breise le nimmertan sa mar sin bha chunta ormsa tá amach deiscórála eile an sa agus na Corcaigh Dimach bí seo an deisdearnach a bheith I ggé Shane O'Brien Túirt Fansbrook agus mo an son a lár páirce Shane se buala son a buala go fada ach níl se crí na ghóhann an iarracht san na meid fóríl a chu réiteoir an son a rá leis an báideoir Páidí Ó Sullivan Spáine le chum an clitar an son óchail mar tá le hama buailte linn an Staid Semple agus cé go bíad Luimneach a hosling níos a bhar tá canasíocht lán tócha ag Corcaigh an gluthe go dísa ach gan dát tá teach neomad is a bhreis a máint fós le nimmert an Staid Semple be míad na thnáis leis an tarna le go garid ach an scór an sa le hama a Durlas Éile siad na Corcaigh go háchan cín tí faointe diagar chlár an scór a son 6 pointe ige Luimneach be míad an eis ag an déneomad nó mar sin. Chead a bhíle chead a chéadach ní sinna dhéanaan na rialach se chun Luimneach inis agus beag scór deasan sa aimsethe cum a hen se Harris a trasnáin agus cé. Don dranóna a ghaimsú iarracht a bháinna mehead fóríl bhfuil cum na maithasa an níoracht san der locht takeíochta Corcaigh go bhfuil sí sinna methe. Tá sé díreach Shane O'Brien a ghaimsú leis na Pocanna amach agus teasna hen siad cé go bhfuil libhar a dó a chahabh ige a rám Joe Fitzgerald ag mór eile an son agus san
Lántach Jack Leahy a Crow's Boscha Hain agus tá sé seo go má ní léondát faoi agus má thuann tú irisire dul ar an bhréithúntaí mar se agus seansanna a chrothú díreach mar atá déantachas san do Mark Reardon agus muna bhfuil tosa leúna déanaí tharlóig san mar neidir ina sin an tlí ceart chun cluthe a bhuachtain nó chailún teach a bhad níos a bhar ó Corcaigh go báta san. I go gánach limnaí gan náthí sé siút féis leis an rig mar bhí aráilis Luimneach ar foran tá foran na bliana a fiachar sin mar rain lena iarachtaí agus Cíimiid in is méid an feidige mar duine semach go méid crinne a ggéine agus tá an feidige mar dáach sé siúd sé si ga Corcaigh agus bí sráilta gur ar bháide tá se a cíine bhar seo agus iad a túr fensbreach agus béidir gur ar bháide a bhí béon níon manómat an giad leis Nis tá canna síochta gas nó Corcaigh agus inis cadí anna sead leis seo túra sead fensbreach agus sin pointe únta chun san mar sin cárta buí nachta den giad bátaige agus Cluiche géalt an son agus Pocanna Éirice Luimneach agus Éile iad lebach ra hráislóin is agus íochar seo deis Corall Éile na Corcaigh agus siarach sin báta san go díarmaid hílí má thá fachta mach agus tá gur fáin níos Déhhéidir níos a fuide machaí gomach se builteige agus fiachar sin bhfuil sí sin seolta thar se trasnána le héad. Sis go dúchach an lag visneachach se chuúil canhéan is agus deanta go maithaige siúd isteach go Mark Reardon peinte bháin fachtaige Mark go dtí síocht láin gus na Corcaigh. Ná dí ní dearúd ar enm a buchalóg sa Jack Leahy mar tá sé sin crín tá sé ábhagus é sin builteisteach sa spásan is go agus é fachtan san an bátas a ggé ón ó léirí a túr fensbreach agus na deisina só a bhí a methe
An tarna le agus is tólan go bhfuil leharúbháin deanta go Corcaigh cha sin chin tú tólan go bhfuil Adam Walsh i bhir fedó takeisteachchan son má ben náim gan dát nachtacha carta buí ben se na Corcaigh gan is teachtamach leis clitar a bátasan ach sin chosid níos bharó limanach an bátasan deanta go maithe ge Cian Carol Dechar sin Carol timppla agus an poxéir céilte deidecha ach sin obair chruig deantan son aige Cian Carol agus máthí nó furin limnaí teachtar na chlathe Ca siad níos mó don 6 Emerson i giscint ach Shane O'Brien in is teachtamach agus an meidir me se chocrín Cianna sin láanta sach Jack Leahy cab gansaí Corcaigh ach tásagann go bhfuil Shane go má tásagann go bhfuil se ábalta tá an faidige agus tá an crinnes aige agus é sin seolta thar se trasnáin aige Shane agus fágan san inis go bhfuil an bearna leidathe go cheir a faointe an Pocanna Éirice is aige Paddy O'Sullivan fada hen Paddy lei sin siad na parca cáidir sí sin isteach a lá le taigó Conall fear go bhfuil Ráfainte aimse ge godísa Fair count Harkinis Rory sin á scuile san amach agus a tuairt fansbreach tá James de Wire ach níla mar cool chun an brat bán a chardach an sunnistig mar go bhfuil iirecht le James a methe fóraí mar sin an Pocanach agus níl an stíl imar airige limanach an sun tá sé dó fada i Joan na Cluiche na hen bhauta lei sin agus sellh buirte na agus na Corcaigh mi cífin tarchas na níis chun na pogtaibh líine nó pogsleasa sa hógan tróibh díadach buirte le lár na parkin soch mar bhí sa rá drumchó na parke an sa fiochan nó tála ar fad a Staid Semple cé go bhfuil annach chuid chluí mar le DNA achas tócha go gabhraigh go báisteach a bhí goin an séfse aimsire san na bhí nó tála ar fad agus eile an nó tála ar fad tránán éanamh ná Jack Leahy agus is cumna má Pocanna Éirice nó an imirt má thuann tú spás de Jack aimseo sé pointí agus sin obair a línta ón tógánach agus pointéile aimse ge Corcaigh Fadarí sé hen limanach agus an rás cartan sa hanis agus a fachtan sanna ge Conhéis siar a hen canach hí sin builte ábhrín roch roig agus sellh buirte nasin sanna ge Corcaigh Míála canan san gribh pass ábhrín roch roig agus Tim Wilkinis agus buile sé sin na clitar na seach sa spás ó líraí teachtamach a né seo na báta sa agus bhfuil cailís déantar ó níl agus an numacha cos céim na tóca gáin an san sin chosin bhahan san ó limanach Bhís go gribh dain sé ránach ní géileidir idir is órlach an san go óin agus Pocanach a bheith ann de limanach Cheir a faointe díag ar chláir a scóra ge Corcaigh hoch pointe ge limanach í sin builte fada suas na parca a sin a bhadró escan san do Darragh O'Sullivanach Bruchroig a dhéanamh ge Darragh san agus chuireach brú Ábhírín numad do bhrú agus an clitarnis me thar se taimhlín agus sin tóca go tappa in Shane O'Brien spás aige siú pas seoltaige teasna na parcinis agus a bhfuil deis scórálan sa i gge limanach agus a gge Paddy Kennedy a siú a tuairt fansbreach agus cén áfan na deisna cíanna gge limanach atá ge Corcaigh aon deis a bhína go hunúil is thar se trasná na hain siad díadach mar a chuig iirecht le Paddy an son Inis Barna the chuig faointe idir na fórnach bhfuil an barna san miadathe macha rééis agus seo fearrtha gimmart nó tála ar fadas na Corcaigh leis Diarmuid Healy Builinn clitar san thar se trasnáin chuig faointe diaag mar sin inis ges na Corcaigh agus na scór na tacha tuamh tappaig a cégur tosaí maithe háiseb jobalta a líróid féin a bhuachtain céileach Jack Leahy inis agus hiachar sin chasacha fearcían ar lefingin chuid túir timppla ar Jack Níl an spás aige immert chialmhar siaran son cho fada le Healy a choríisisteach a lá an báideoir a hen son Tomás Lynch agus amach a hen sé sin inis cho fada le Joe Fitzgerald ach níl Joe ábalta sellh mead ar a clitar agus an chuimhlinn carta son a lár parke fachtain is ge Jack Leahy agus tá Jack a má tásagann son agus túr an spás an gá go sé scór na pointe eile fachtaige siúd
Agus pegar limnach súla bhaid níos céide ich mead Jack Leahy, mar iad sa chiad séifse don giad le iad sórlach ní héile durga ach tá spásan is ágáilte ge Jack agus na scórna á raimsú gan bhar cíanna. Agus é sin builte fadas was na parke ríis agus ríis eile tá sé a déanamh rud cíanna limanach ach tá benó canar a glanna suas an líród éonóir a hen sé síos Harris lár parke ach beidir ná raibh an passan tóiste Craobhacha ge ben. Harris a teblína hen sí, ráis sí. Agus pug slas a bheith sa do limanach. Isteach a Jonah Carnóge bhí sé díarag í sin na choracht níte. Meisteach an sunnach sellh buit an as an sunna ge limanach ach iad a mé Harris an teblína an bauta san iad hain. Agus pug slas a níos a bheith an do Corcaigh. Agus cíimi de so, una dí a tacham parke do limanach. Harry Fox a bheith tacht amach agus sé Wayne Kearns, himlín leis na Piercig a thucaigh isteach an áid agus nechar Wayne, há tuirt sa fear cíanna, há sé mór, há sé láidir mar sin na gíimiid limanach a gúsáid módíireach níos a vinnicí ach má tá sé chun leis sin a gúsáid cai siad sellh a bhuachn deach ar a bocamach féin atá cum mar níos adapta san dhéanamh sin nummer tíalhar an san óhílí chráil sé an spás go héin agus tá sé siúdan is $1 ruthar cadí anna sé leis sin buile sé steacha ach dunim seach bin éon chuig go bhálta go bhfuil sé sin feice an ríis steacha lán na bóideúir agus táach tosa agus imiróí Corcaigh a bhaid níos crinne ach an gléis a buirteach heis sin buirteisteach is go Cillian Tobín Cillian in is a láb seála clitarteach an son réal a bhaintá seáin nimar gan réiteoireach ní a bhéon bhaintáiste techt an son agus a cíimiad a réiteoir nachta cárta eile caiig cosantóirí lim bheith cuaramach go leor Pocanna Éirice géaltecha ach beidir gur ceann céalmhar a besan agus cárta buí nachta an bauta son William Dore agus is tólan go bhéh an Tarrington na fuór cárta buí sa chiad le mar sin deis scórála an so go céile ach Jack Leahy agus an thura céanna iarach Jack agus 6 pointe díag in is ar chláir scór I gceist na Corcaigh 9 pointe I go limanach. Seachún Corcaigh so we're a bhain eile tá sé a buchtan sellh an bocamach san gcónaí agus ní gá Craobhacha lascáil suas an son I Joe Jack Leahy mar mághain sé siúd sellh a clitar ní leach tura bháin thucaigh gas ach pointe eile agus tá Jack ag gimmert nútála fad agus é déanamh gris fad an san istigh lína lán chosanta na Corcaigh agus is fada héana na bocamach sa So make Shane O'Brien of the shell of a walk there Shane Neen Martha Fiachashin, Karen the Hoger, the Mirori Corcaigh, Temple Shane, Marthasacon, the Hen or Gmoelik Tomas, a Machan Clitter, it's in the Joes on the right yet. I guess Bessie Beggar and Steeds on the Yarrow, I guess Jantigamahan on the Gao, no Leary, I guess I Tachtamachan, son of Mahad Jantigama, I got own Todd Jantigani Sar, I get Liam Dennehy, I guess Liam Dennehy in his place the wall in fact again Liam. Agus gúil an Cluiche a bhí ann abáta san a deire réiteoir agus túra sé isteach an clitar mar go raibh talaireacht an san I teacht ó cheann do chosantóirí Corcaigh agus ní féidir a bheith mar sin leis a réiteoir mar sin deis scórálan sa de Shane O'Brien agus scór go bhfuil gíorgá leis go bhfuil gíorgá le limanach leis agus bhfuil sé sin seolta Harris a trasnán agus mar a bhís rá bhí gíorgá leis an scór san ó Shane O'Brien mar tá na Corcaigh I déanamh rac fadan sa a lár na huire agus a fear san Jack Leahy istigh sa lína lántasach siúd a déanamh rac fad agus beisiad sásta leis an taspántas ach an bhfuil teachta níaran sa fuair an limannaí beidir go bhfuil beidir nach bhfuil ach a réiteoir arán san go bhfuil Pug sé le géalt ges na Corcaigh ag sedal chun cainte le ceann de Mirori Corcaigh an sa. Scíimiad an sa cén thura bheith sin cárta buí eile agus é fecht an bauta sa I get Mickey Finn. Agus deis scóráil inis eile a bheith ann do Shane O'Brien.
Shane Hocrú féin. Ciúnas. Snelle háile clás timppel na Corcaigh. Beidir go gur an ciúnas san as. Go gur san as go Shane. Mar is fór Éile iarcht le siúd methe. Siobháin Luimneach inis agus Shellivan son again Marco Reardon agus hiachar sin do scór ó bhar sin scór don scór an sporáideach agus inis I gíimiid Luimneach a teachtaíar an so gan dát buitóirí an chluithe so beisiad cáile canis na mún an chluithe le cheannis eile ar siúl hí Corcaigh go láir na huidir na déise agus tibradáran agus siad de déise bhí chun cín an son ige le hama. Na Corcaigh gad hain Hocrú síos ríis ní léon dát faoi son. Agus de scórálan sa eile ige Luimneach. Siad ábaltan tíú ceanna sa chéile raim siú cuman na maithas ar sin nílach ag mataistigh a chun muir cúlan san istigh ará go gcuisí sin thar sé trasnáin mar sin má chuig iarach le marc Harris an taobhlíne. Nar Harris trasnáin ní choró faoi é. Pocanach ní seo thógant ag Páidí O'Sullivan fada hen Páidí leis. Sin rud a meallan na Corcaigh tá sé dábalta. Sele féin a bhhacht don na Pocanach féin agus gandát tá sa gin ar fada éine. Leanna na chluithe sa spórt tá sé anna háchtach sellibh mead a dit glitar a chaile Luimneach a teachtaíocht na chluithe sa. Má tá freagre an son lár Páirce ag Mickey Finnar agus é sin builteisteach an son aige. Dain sé ach fiochan is tá túr timppla líhí an son. Túr a chosantóirí Luimneach agus sin scil alaínta an son agus seachún inis Luimneach agus sellibh ar a slitar an son. Ag Priors Connery tá takeach an Páirce. Fiach pastor noch ní se ábalta feici Ionad leis ach bhfuil se seábalta ar a Ionad leis Piers agus beidir go ninse botún cúpla second ó nach níon sé an botún abáta san chiad pointe de Piers tránán inú pointe eile de Luimneach agus diagar níag tá siad I teachtaíocht sa chluithe an sa 8 pointe diagar chláir a scór aige Corcaigh agus bhagan son go bhfuil 3 pointe diag ar chláir an scór ag Luimneach mar sin bearna de sé faointe idir na fórne. Agus diad fárá go bhfuil an lád an uachtar a lár na huairigh Luimneach agus sinna teacht suas go leis slí tíad an chiad le agus beisiad san sás ar de freagracha tucha cutan sa. Le cúpla neomad an nuas a cha meisiad ábalta brúchan cín mar tá bearna san mór a gcónaí bearna de sé faointeach cabhróch báid go mór le Joe Fitzgerald agus deanta go maithan san aige Joe agus an clitar builteisteach an san aige. Ach má dhéon Joe go má dhéon Kevin Lyons chomá cían agus an clitar builteisteach aige ach fiachar seo inis. Luimneach tá sé de díarg na himireoirí an son. Mad siar Jack Leahy mar tá sa gine fad má bhín spás aige Jack go grathó sé scóranna. Agus muna bhfuil se ábalta é a Staid agus é sin í anamh gart túra sé síosa agus crothó sé seo scórna eile mar ní léine chótóiste le Jack Leahy ar a barc san tránón inmh. Fein obair dhéon ar an mháil se báta san chun is sellibh bhacht do Corcaigh a chroigh an de scórálas a de Jack Leahy. Agus ní dólim go raibh dát ar aon díal duigin Craobhacha an clitar a báta san ach Harris a trasnáin. Agus fágan san inis gúil 7 pointe na fórna, 9 pointe diag a 9 dóíag agus siad a methe garid a báta sa Luimneach leis a bocamach a bhad níos bhar ó Liam denní ach brúachar ar Liam, cabhra tastáilteig an ducha go cabhar san an nám. Túr inis a cabhrú leis ach fiachar sin obair chruaig á dhéanamh an san aige ón ó lírí a take amach ón lína lántasach a chana clibert carta san na lár Páirce. Agus ní dólam go bhfuil an darráha ag an réiteoir ach an clitar san a chahabhaisteach agus sné go dtíreach í ana se.
Adam Walsh is on the stick. I can see I read him a well, you know that William then he more lauded. Tá Adam coming his lauded. Sin Hílíonn son an Ghóiseacht agus Cluiche Builtin son agus siú dosna Corcaigh agus bhafa a súd go dúchaigh Jack Leahy amach agus iachad is sudar leis amach ní léon dáhar a bharsa agus tá sé siúd chó crín tá sé chó tóiste agus ag gimmert nútála fadansa dosna Corcaigh trónón inniuh Cén tar a thucaigh óíocht sa le Jack Jack á thocrú féin inis Fiachar sin ó nuair go rág an clitar an cumán níor a bheith tarra a bháin chuntacht as iarach Jack Leahy agus puinte eilige agus a ledanna cad é mar thuspántas atá á thuairt sa agus fiúbháin nuair há túrnú cethir timpeall Jack Leahy tá sé tá sé ábalta spás a chrathúga hain agus tá sé chósachar san nuair gainn sé seilehar a clitar cín sé go dtíreach cadá titim amach ó sa chóir cín sé go dtíreach cadá titim amach leistíorga agus an éireacht san seolta Éirice trasnán fágan san inis gúil fé pointear chláir scóir agus na Corcaigh gá pointe díag i gceil limanach chuméir go bíad na Corcaigh a cháilóigh do chluthe canis na bliana sa ach gan dát is féidir go leor beidir go dárlach go leor idir sa agus son mar cúpla báide de limanach agus beisiad ar neis sa chluthe ach go dtí sa iad a gimmert nútála fad sin cén tar a bheith gan inis na fórne dulta saola tabar brenis go ólt cos din semach hí sa déar cuara a son che mó pointe há aimsethe i gce Leahy agus din semach go bhfuil rá pointe díag aimse ge trónón inniuh agus sin scóráil díobhar i gce éon levéil in an chluthe in an ámach hamaráileh há an buchailsa go má agus bír fear amach dá ainim Tomás Lynch inis. Choi sé garid leis an bocamach dearnach cé go bhfuil forhór na hiireachtaí a methehaigh siúd me fada suas na páirceach ní hé leis sin le rá go bhfuil sé dábalta sellh a bhuachtaint sonnacht mátá tá Shane O'Brien agus snégadíarch an clasatháir siúla ge limnach I dearg Shane a gaimsú mar tá Shane láidir tá sé go massanéir tá sé ábalta sellh a bhuachtaint agus siach go bhfuil sé ábalta Pocanna Éirice a gnóthú dá ar an leis agus má sé ábalta san íanamh tá sé cho alínta san go bhfuil sé ábalta na Pocanna Éirice a cheola Éirice trasnán agus Craobhacha ein stráir a báta san agus níl agus inis an bearna san leidthe go 7 pointe an báta bháin eile tá sa gine fad nach faic san Páidí O'Sullivan inis díreach mar atá dianta get Tomás Lynch is fada raig Páidí Suas na Corcaigh agus sin fachtan son I get Adam Walsh gan dá tan sé sin isteach I le hamadas na Corcaigh agus há sé siúd gá láidir ach ní dála méis I dhearmad a wacha le sé le a bheith knáf seálas a gur an antan san go dtín réiteir ach máchan nach gó náta go bhfuilim se seasta go biocha se clitar san ón talamh bísúir álta go nach go réiteir ní cí ó túlála agus sin tócha go tapagan son I get limnach agus sé seán fechan túirteach Shane O'Brien bhfuil sé
lína bhar tá a sin sár chosintan son ó BEO Sullivan han seamach ó na línan son fáideoir Corcaigh agus ní bháin go raibh sé ábalta an glóiseacht son na stada hosna sé an glóiseachta do Corcaigh agus í sé sé tónnacha bháide Luimneach ach inis tá Jack Leahy tút fé bháide agus an báide fachtaige Jack Leahy agus hána son fad ó nimmers chialvar bhí ag BEO Sullivan jaar sé siúd amach a dain séir bhuid sé an chlitar amach Tá bríidir suas go Jack Leahy a go tapaig agus nuair fuair sé siúd Shelley son báide fachtaige agus din seach go mini an scór chinúnach inis héan na dóí a ggéanam seach á fachtaige Jack Leahy sin scóráil diabhar fad tí na fuair sé an teachte caite nó caiicí sóhanna gannamh cúnta an chlár hí daoine rágur ah cúnta an chlár lag dim seach má cosintóirí le dearmh a cut a gine Jack Leahy go maiid siad son go bhíoch siad son dechar an fersa a stada mar cadé mar bháide fuair seansa agus inis tá báidói siúrálta a tastáil Tó Luimneach mach lón son nach fiochtúir léitige Cilíonn ó Hóibín ar an ein séir agus sellh buite nasce Corcaigh an réiteóir scuile leis an inimirtan son beidir go raibh lochtaíochta Luimneach a cappa go raibh pogsair go nócha son a fiochar an brúá teachtós na Corcaigh héan na fethe gannibh tí faointe diaag agus seochún inis hílí a me sé ábalta paint eile aimsúd a Corcaigh níl an níarachta na meheir fóraí ach fós héin Hálófa go bí a Corcaigh go bhfuige chléasa ach tá obair chrúig a bhí áníanamh ó hús an chluthe arsúla cogónaí agus dhiachar sin cosantóirí hiaracha agus daoine maithí glíhána fneach leis chlitar agus inis na Corcaigh a hádul a glóiseach tuas na páirce Shelley Darragh Sullivan Cadíanach Dara Sullivan Rai sé siúd leis a gcónaí agus a dúr sé fan spruch sár chosintan son ó Liam Dennehy chun stada ach siar a héin sé agus hílí chuir sé dhearcht ar fórí lábhrín a cúpla secondó hin agus bhfuil an toricíanna take i dhearcht fear na bróga bán dearga an son ama ar a bord ach cíimi gúil crampan son a choras de Liam Dennehy cé áfuil le tascíanna sa bhí gan an teachte caite nó le caiicí san nuas fós ní a chála gomach crampa a choras de bhuacha Liam Luimneach an dát ní leon chluthe go dísa imar cusan sa chraibh chomórtas cíimiid an tón bhfuil na Éile a tachantá páirce do Corcaigh agus a prapáil agus a taobh suas an son tá Kyle Wallace naobh Catrína Imrín sé siúd a chuid amána le agus sé siúd a hapadí le san lár son a taobh na páirce beidir na chinship ar an scáthálánach bhíchar sin pacamach gairid inis tócha ge Luimneach a mátá féin tá brú á chur an son ar cían scolaí agus fiachúil se buite an eisige céile ach Jack Leahy agus chasach sé ar lefingin na himimeóirí maithe Uaranta ní bhíonn siad son chócrín beidir nach deiscórála esca bhíon son nach nóra an tú chó cumasach agus chomáile Jack bí míad a súil go gur tú na hain cheann thar sé trasnáin Choríise sa rí sé le fada a chuadar agus fada há sé a dulta leis an boc amach ach tá an toricíanna take héir go mion minic se le bhhacht an eisce Corcaigh pasáscaile watha an bouta son go Timmy Wilk agus é sin seolta thar sé trasnáin ige Timmy agus fiocht go raibh ceart ige lucht takeíochta Corcaigh Bhíidir muíach go a teachtan suas mar bhíidir ráileo hen faoi se gomórtas Tony Forrester bhíidir sábtan na comórtas son a bhuachtain fé cethirdiaag agus nuíarnach an gdáile don bhuirin fé cúdiaag se an toricíanna a tháinig gas agus be sé dechar a furin sa a stad ní leon dát faoi son agus inis pogsair an son a ggé cían scolaí fada hen cían leis sin agus tití sin isteach agus me sé se dain séireacht a Corcaigh ach sé dain séireacht a lína chosanta eile a cha cosantóirí maithe agus na Corcaigh agus a teachtamach leis sin tá James Byrne túr timpeall ar James ach fós héin níl James a túr suas cáraige clitar tu sé an eisiasa ach fós ní tead ábalta smachtú agus ar dedihéir áil sin Luimneach lár páirce Cilíonn Ciobháin a hagann siar sé sin builte suas na páirce nisce Corcaigh sé the Derek Jack Leahy raimsú agus is socha go míon imimeóirí breabáach nuair a bhíon le héadí Jack Leahy son ar a bar mar cín sé siú dain séir na héanaid chunug sé go dtíach cáibh sé sin a dul agus mí á ceart leis an son gá raibh an feidige leis an íireacht son a cha smachtaige Tomás Lynch
Iarcht mór mílteach an son ó Hamásach ní tí sin tóiste Waig agus Darrow Sullivan ábalta sin a bhfuil amach an son go James O'Wire ní gága fiúháin fiochan suas builinn sin clitar son a Joe Leahy mar tásaige go dagan fannicin son ar lína lán chosanta limnaí nuair a hagan an clitar amach an nuair a hagan sé isteach gam le scéal tapig agus fada mar sin a fiochan son Puxar Éile géilte I gceith Corcaigh agus din semach a fiachant ar an glóg a hagan an sa Staid go bhfuil níos lú ná 7 neomad ledal Cimí de sunanis bhfuil carta darag nachta generator agus be an tarna carta buí nachte mar sin fágan sun go bhfuil ceathar díag fág ar a barc I gceith Corcaigh Se, cíimi de san a réitóir dal salchaige. Leor Éile agus carta buí Éile nachtathe. Agus is tórim go gapan réitóir go raibh carta buí Éile nachtathe ceann de chosantóirí Corcaigh. Beidir go gap se. Go raibh Mickey Finnú duine go san os a córamach mar bhí carta buí go san sa chiad le. Sin butas was na park ach seo fear a lági mar tanna bhadas na Corcaigh hílí trónón in óh. Agus scór Éile fachtaige bhfuil tá má tá Jack Leahy cumasach tá diarmid hílí cumasach céanna agus cho ábalta céanna. Agus sin scór bháhaig. Cíimi den son iad a teachtaisteach díanach an son agus a réitóir. Dulchan cainte le cheann é miróí cúnta limnaí. Mar capar go raibh carta darag nachta an réitóir son ach ní raibh deireach cíimi de sog bhfuil bert an de Olaf agus a propáil chun tachan park do Corcaigh. Siad san Kyle Wallace mar dúirt libh níos luathe bhí sé siúd a propáil san le tamil agus is son go bé Russell Sullivan na takeisteach an áid agus I teachtamach beag Ben O'Connor agus cléhah imar ge ben ní léondáil faoisin dos na Corcaigh cha teachtamach an son agus bocach go mar go bhfuil se buile don clitar agus cíimiid beidir go bé Jack Leahy átó amach son agus na Corcaigh agus rithráis cartlón san nach gamla scéal ní hé Jack na go dóg fá Jack amach sa go mar chomá ón ó luirí Hober chruig á dhéanamh go ónin san na sigsalín ó lantas ach bí sé teachtamach leis go lár park a chruig san spás de Jack agus beag Jack sé siúd na chiad ní ar a gleat mar go mín an cabhar san timpeall ní bheith sé siúd ábalta an spás a chruthú a héin ní bheith sé ábalta na deisin scórála a chruthú a héin agus Jack inis a dulchan cainte an son le Russell Sullivan agus cóla thuirta Jack agus éis le Jack óchail tá sé go agus tin semach mar a dúir son ghfuil héanna dó í a gaim sé go beidir héanna tídia cam sin I chin túdíh ach ní bhór go fear an abacus a bheith aici leis an so inniuh chun cumad suas leis an teach scórála atá fachta an son I gceith Jack Leahy agus é a thocrú féin an sut síneó mac glan fácéid an glog agus sin seolta Harris a trasnáin aige Pointe Éile fachta gens na Corcaigh há rithráis cartlón so cíimiid anna dí a tachan park an son furan limnaí Gavin Rowsam atá a teachtaisteach agus is tólann go bé Liam déine hí atá teachtamach agus cumidí máchar Liam ach ní cheach goach mar tuige sé siúd go agus tuige limanach go bhfuil furan do chreitead na cuineacht bhfuil de scóráil an socha agus de se carmháide sin builteisteach ach téin sé sin Harris an taobh lína amach a ggóir
Puck seaca cúg méidir sábháil bheith an son déanta istígan son agus beag deis scórálann sa I gceith liomannach agus cai sé damha bheith má hasaí má son teachtar neiste chluthe big body agus cúpla body a tastáil teach ní dólann go dúcha sé trónón inmh ach ní bheith chaon lochta got agus a ggéine thfiochan dear gluthasa an Tráchtaireacht tá chuiristeach gistna Hógánig sa cían scolaí inis bhfuil a sunisteach a Jonah Canóige ach chuil sí sin builte machchan san aige fit scamla sciaige Páidí ó Sullivan agus an tá deirg le Páidí an son go ceann do chosan tóirí Corcaigh a chuig an clitar an báta san mar bhí sí sin titistigh I míal a bháide hí na haon seans aige limanach bháide ach cíimiid fearrile a dhímar anna bheith dos na Corcaigh Diarmaid Healy agus a teachtasteach an na háit san Tá má fear Manistre na Goran, David Cremin gandát, bhuadar son Manistre na Coran, Craobhacha mórtas a fé sé diag na príomhrinne hís a Corcaigh an nurig. Hí sé siúd ann agus Mickey ó Finn ann agus na Éile teachan parca dos na Corcaigh fan secondary there a muir taobhlíne agus son gigimid órin órígan a teachtasteach glua agus é sin builteisteach anis an son nach déanta níos sa bharga limanach. sé cían scolaí ha teachtamach gamris géal as gur cían tócamach ach níhé cían na tháinig amach a báta san má cuma san limanach inis díarigh deis na scórála eile a chruthú agus bhfuil sead san chun síoch le dearbh a chur leis an gluhann sachaí sinne me a haris an taobhlíne obair chruig a dhéanamh san I gceith an tonadaí Piers Conairíach Ra sé amach a spás chuil ré tóir rá gur bhí mar chalíiseach a gceist an son na stólann go bhfuil nó is gamla scéal sé an cosantóra chur amach go dearn nach chais cíimiid óna dí eile take champácha do limnaí sé Mikey Gavin atá teachtasteach inis in áit Cillian a Hearn agus na hara I teach go tubh tapig ach níl an tatharú a teach chótapig chéanna ar chlár an scór retheráis ina thomláin I gceist na Corcaigh sa is Staid Semple beidir go bead limanach a hosnig an chléasa ní bathá púla ach má se hás na Corcaigh isteach ann agus é sin builteisteach an son I Jonah Carnóige agus sellfachtig a limnach agus iad sanna húirt febáide agus sin báide le dearbh csiachúntaach an son agus nach dasleat é sin I dhiiscin náthgad ar suas in éachar agus nuair a fuair David Fitzgerald sellver a clitar a báta san beidir gur sé fethe méidir amach nó mar sin ó máide ach fiachar sin do siach seanstá laid ní a bheith Páidí ó Sullivan sa bháide agus an báide fachta deire I gceith limanach se chun inis na Corcaigh agus bhfuil seagra a cosán ar an scór san atá fachta agus é sin buailte go háirdaigh an tonadaí agus sin scór úntaach an son ó David Cremin fear Manistre na Goran ní teach ar a barc ach le cúpla second nuas agus seagra sin díarach ar bháide David Fitzgerald an son fachtaige. David Cremin a tháinig isteach an áit Jack Leahy an son cúpla neomatí ó hin sé chic an son fachta I gceith limanach hín sib hen a fear caithead sin scóráil díobhar os na Corcaigh hen na cairdí a gceith limanach sa cuiineh ar bhádaí atá sé Joe Fitzgerald an son a dhéocht leisúd Sáirithe an sunaistigh a chosantóirí Corcaigh a clibert cartan sa hinis a Staid Semple in Ionad dul fé ach bhíocha ar seo cadás atá an foiinemh teacht os na Corcaigh sin buailte suas na parcinis agus an ziad sunna siach nóig le scór ar chlár an scór nó ma tam bhreis immer an ságain an sáinis ór nó réigen a dul leis selle fósaige órin an son Fiach ná fuil se túir tuasach má tá óir na gobar go Craobhaig fiach go bhfuil Mickey Fitzgibbon na gobar cho Craobhaig chéanna thuáil deantan san ar Vicky mí á ceart leis ach sin obair Craobhaig an san ó thosa a Corcaigh agus éiste lucht takeíochta Corcaigh tá siad san sásta leis an obair a feice chum mothir a barc tá siad sásta leis an slí go bhfuil se lábalta scór na ghaimsiú be siad deá sásta leis an spántas ó thug Jack Leahy waig níos was chum sa há se lech na himire a ránú ach ní dólamsa go mé géine eile ránathe I ggéanúidir eile nó I ggéine ar háir a barc mar bhí se dhimar se nútála ar fad agus
Big túnchar bhuair a gceisiúd ar glutha canis níl endát fí son agus an cuma go bíad Corcaigh atá cáilethe go son an maichas son leis an henadóíag a daimsigh Jack Leahy an sunnasteig agus hen a fethe cahad ar chlór an scóra chu díaltas bunteach chu do chluithe le canis na bliana se cateach sin tiisteigin is I Joe imil na carnóige cada a hooky gas so sheer a hen she ach near the pass an toaste agus sinné nimmer dearnach I chimi de so asad Semple Chonna chearta hurta limanach ní hugad ar suas riamh óhasach deire brise crída le hédi Tomás Lynch Joe Fitzgerald Shane O'Brien bhí igimmert an nurig a chuig chof had le cluthe lechanis na héden agus bhuaig an ghaileh ar an son agus siad Corcaigh atá buacach an sa trónón in over Staid Semple agus buas lachtvar gama agus son debuinte a bhí na fórne deire iad cáile hinis Corcaigh do cluthe lechanis na mún ach an scór dearnach an sa Staid Semple Corcaigh a hen a fethe cahar limanach a hen a cahar diag Corcaigh mar sin cáilethe do cluthe canis Mionúir Iomána mún na bliana sa Wam hain an sa an Tráchtaireacht Conall Ciobháin ó Rabbi camera bíach ihe bhagah agus hasúligam gomeise van Ashlyn a fiachant cluthe canis na mún. Chead a bhíle chead a chéadach. Ní sinna dhéanaan na réalach se chun limanach inis agus beag scór deasan sa aimsethe cum a hen se har se trasnán agus cé. Dun dranóna a raimsú íirecht a bháinna me head fóríl bhfuil cum na maithasa ar an níaracht san der locht takeíocht a Corcaigh bhfuil sí sinna methe. Tá sé díreach Shane O'Brien a raimsú leis na Pocanna Éirice agus teasna hen siad cé go bhfuil libhar a dó a chahabhaige ar a rám Joe Fitzgerald ag mór eile an son agus an Lantach Jack Leahy a Craobhacha Báscha hain agus tá sé seo go má níl endát faoi agus má thuann tú ar isire dul ar an bhréithúntaí marse agus seansanna a chrothú díreach mar atá déantachas son don Mark Reardon agus muna bhfuil tosa leúna déanaí tharlóig son mar neadidir in sin an tlí ceart chun cluthe a bhuachtain nó chailún te chabhad níos a bhar ó Corcaigh abáta san. I go gánach limnaí gan náutí sé siúd féis leis an urig mar bhí sará leis ránaíach ar foran tá foran na bliana a fiachar sin mar rain lena íireachtaí agus Cíimiidir is sem méid an feidige mar dunim semach go méid crinne a ggéine agus tá an feidige mar dáach sé siúd Steisi go Corcaigh agus bí sráilta gur ar bháide tá se a cíine bhar seo agus iad a túr fensbreach agus béidir gur ar bháide a bhí béon níon le nómat an giad leas Nis tá canna síochta gas na Corcaigh agus inis cadí anna sead leis seo túra sead fensbreach agus sin pointe úntach an son mar sin cárta buí nachta den giad bátaige agus Cluiche géalt an son agus Pocanna Éirice Luimneach agus céile iad lebach ra hráslóin is agus íochar seo deis Corál Éile agus na Corcaigh agus siarach wa sin báta san go díarmaid hílí má hágáfainte fachta mach agus tá gur fáin níos Déhhéidir níos a fuide amachí go mach se builteige agus íochar sin bhfuil sí sin seolta thar se trasnána le héad Sis go an lag visnach arach se chun canhéan is agus deanta go maithe geisiú isteach go Mark Reardon peinte bháin fachta go Mark godí síocht láin gus na Corcaigh Ná duine dearúd ar ennim a buchalóg sa Jack Leahy mar tá sé sin crín tá sé ábhagus é sin builteisteach sa spás in isise go agus é fachtan son an báta sa ge ón ó líraí a tóir fensbreach agus na deisina sa a bhí a methe cab Ganzi Corcaigh ach tásagann go bhfuil Shane go má tásagann go bhfuil sé ábalta tá an feidige agus tá an crinne aige agus éis an séifse aimsire san a bhíú tal ar fad agus ar eile anú tal ar fad trónóna inmh ná Jack Leahy agus is cumna má Pocanna agus a bhfuil leis scórálan sa I gceith limanach agus a gceith Paddy Kennedy a siúd a túir fensbreach agus cén áf an na deisna cíanna gceith limanach fáge agus inis Barna the chuig fointe idir na fórnach bhfuil an barna san miadathe macharéis agus seo fearr a gimmart nótáil ar fad fachtain is go Jack Leahy agus tá Jack go má tásagann son agus túr an spás an rá go sé scór na pointe eile fachtaige siúd sé a buchtan sellh ar an bocamach san gcónaí agus ní gáilróbhacha lascáil suas an son I Joe Jack Leahy mar mágain sé siúd sellh ar a tlitar ní
Siachún limon an chanis agus Shellivan son again Marco Reardon agus hiachar sin the score over sin Pastor noch niet zo op de fakkie Ionad leis ach moet je zo op de de Ionad leis Pierce hagus beter gan in chabotun couple of second ho nach nie Fiachar sin ó nuair go rá an clitar an cumán níor a bheith. Do Corcaigh agus í sé son na bháide Luimneach ach an is Jack Lee hí tút fé bháide agus an báide fachtaige Jack Lee. Corcaigh isteachán agus é sin báilte isteachán son I Jóna Carnóige agus sele fachtaige Luimneach agus iad son a thuirt fé bháide agus sin báide le John. Is na Corcaigh agus bhfuil seagra agus son an scór son atá fachta. Agus sin buailte go háirdigh an tonna dí agus sin scór úntach an